Maj mam haus, haus noj thiaj tau mov neb haus. Haus neb mas hmo no neb sawv rau ris heev, ris heev haus npiab os. Ob yog kwv tij no, ob yog kwv tij no hmo no, hnub no pob zog ntshai taws los ib hnub tau ib leeg lub qe me nyuam thiab ib leeg ib lub npiab. Taij kom tau npiab haus, kom tau qe me nyuam noj tau kiag na. Puas qab pheej? Puas tau qaug? Tsis tau los? Tau diam daws na. Nyuam qhuav nej tau tsis diam daws na. Los neb yog txawj nqhis npias txawj taij npias, neb taij cov daj daj muaj ob tug nyuj sib nraus, cov npias daj daj muaj ob tug nyuj sib nraus tas tau nroom hais xwb. Taij thwb npias daj daj muaj ob tug nyuj sib nraus tas tau nroom piav yom. Txom nyem ces pab nus muag noj tsum mov ib tais mov ib tais fawm thiab, ib leeg lub ntim qe thiab ib leeg lub npiab, txom nyem thiab muaj npiab haus thiab. Pab nus muag txom nyem thiab ho muaj npiab haus thiab muaj qe noj ntxuag mov thiab ho muaj fawm noj thiab yom. Tib lub pham tsum mov ntuag ntuag thiab ib lub phiab mov ntse dej thiab ib taub fawm. Meej na, khuav tas tas yom. Pheej tsawm khov tshaj aw. Tas ces tso hauv na. Koj kom nqa khoom ces yog pheej tsis pab ces aw tso plhuav, pheej tsis hwj ces aw tso plhuav. Yog no puas tau haus npiab, qaug npiab pw cev nyob saum txaj taub hau nyob qab txag nyob chaw qis no. Puas yog? Pheej qaug puas yog? Qaug npiab ko taw nyob saum txaj taub hau nyob qab txag xwb no. Zaum no hnov feb feb puas yog, hnov ib ce kiv ntuj teb kiv kiv puas yog? Pom ntuj teb kiv kiv puas yog? Ne, puas tas pheej taij cuv cov npiab haus seb. No pob zog tseem ntshai tau ib hnub tau ib lub qe me nyuam thiab tau ib lub npiab haus qaug txha nws pw ua nws tib tug tes taw thooj cas no xwb. Yog pheej yog. Pob zog pheej yam hnub tias pob zog yom. Qaug tiag tiag no. Lwm zaus puas haus a? Tsis haus dua thiab os, tsis tau qaug thiab os. Ntshai tau ib hnub sab sab tas zog, noj ib lub qe me nyuam thiab haus tas lub npiab xa pw tib tug zoo, tib tug nthab ceg kuv taub hau nyob chaw, xub ntiag nyob saum chaw siab xwb. Pw li no ces zoo pw puas yog? Pw no ces zoo pw dua puas yog? Ho pw taub hau nyob qhov saum no ces tsis zoo pw puas yog? Ua zoo koj poob qab txag na. Qaug npias yog noj ib lub qe me nyuam thiab ib lub npiab. Ntshai tau ib hnub tas yog taij yuav qe me nyuam thiab yuav npiab haus no. Twb tsis tshua sab heev yom. Lwm zaus tsis haus yom, haus li ntawd xwb. Haus hnub tsis tau zeem thiab. Tsis tau zeem thiab, tseem haus ntxiv thiab los? Tsis tau zeem haus ib lub thiab haus tsis meej. Pw ib sab nrab qaum nyob saum txaj, sab nrab qaum nyob. Puas khawv tas tas hnub no yom? Zoo sab lim, zoo sab lim yom? Puas sov, puas sov? Sov peb ne, haus npias sov khua peb. No yog tij haus tas ib lub ntau, ib lub thiab ib nrab, haus tas tseem los kawm ntawv taw teeb kawm ntawv no. Hnub no los hnub loj quav cawv quav npiab heev yog no. Yog.